Apa betul anak ibu beberapa hari lalu batuk flu? Iya, betul. Beberapa hari lalu anak saya demam, flu dan batuk. Hidungnya juga jadi tersumbat. Bagaimana cara ibu untuk meredakan hal tersebut? Dengan ini. Minum obat Hakombi rasa jeruk dulu ya, Nak. Soalnya efektif buat ngeredain batuk flu pada anak. Sekarang anaknya udah sembuh, Bu. Udah dong. Itu lagi main anaknya.